Ca duhmi hlante pakhat te ah khin, yang ka ti nang. Pakhat te kan run lo sut duh ta mi um i cumi te kha, nangmah nih rem na ti le in run sim le ta awla. Tu himi dothlennak, yang ka ti nang na rak tuah thawk ihsin tusun ni tiang numi dinhmun ihsin pa, mipa thawn khetin level khat ihsin ral nan rak do, nan rak cangvainak ah khin ti. Na thinlung ah tusun ni tiang a caam zetmi kan ti pei cu a caam le, a caam zetmi sunglak ihsin hleice deuh i na ruatmi pawl le na hngilh thei lomi pawl nangmah rem na ti dan cin mipi hnenah in rak hlawm awla cumi ṭheh ah khan nangmah nih mipi hnenah sim na duhmi le ca na duhmi thawn ca in run pehsak ci dingin kan run lo sawm ci aw. Sen lai, ka nauhak te ihsin hi thleidan ka rak tuar lo, numi, nunau le mipa timi ah khin ti. Thleidan khi ka rak tuar lo, tin rel le khal a ngah. Yang ah ti si le, kei hi unau nga kan si, naupa pali ka nei. Cun ka nu le ka pa nih hi inn i manager in khan ti sehla. Ka nau le khin ka thu an ngai zet. Cutin kan um i, cule, ka sa lam in khimi Rangoon lam ah ti. Khati Myanmar lei ihsin ka feh kha le kha. Myanmar lei ihsin ah tla khan, team leader ah kha ka um i khati vekin khan, thleidan khi cu ka tuar in ka thei lo. Hmansehla, khami lai ah nunau pawl mattress sawp uh an ti ding, nunau pawl tanshi tuah uh, nunau pawl cumi tuah uh an ti, ti vekin khi kan senior mipa pawl nih an au le cu ka rak thinheng thei tuk, yang ah ti si le, netnak in cun ka sim i mipa tla kut nan nei si tuah ve uh ka ti. Kan yang tu ding malte nauhak deuh lai lei ihsin keimah khan cuti vek kha si cun, cozah hna ṭuan ka lut ti vek ah khal kha nunau le mipa thleidang khi ka rak tuar dah lo zung ah hin, kan i kha lenhniun kan si, kan tang ah kha myone u si ah shi pasarih hrawng khan um i, cuvek pawl thawn khal hna kan ṭuan khal ah khin ṭha tein kan ṭuan tlang thei i ka hrangah cu, khami lamah khi buainak khi a um lo. Cun ka hngilh thei lomi dothlengnak kan tuah i, numi hruaimi si phah in, ral kan do timi ah, MJ lai kha, kei kha MJ committee ukatha ka rak si i, cumi ah khan, kanmah CNDF lawng si lo i, kanmah CB lawng si lo in khi Kawl i an ṭamhmu pawl, an ralbawi pawl tampi thawn khatin, hnaṭuan tlang kan si i, khami lai khal ah khan, khi numi nih in hruai ti vek hrawng hrang in khin kha vek i thinlung um khan um lo. Kan to tlang hna, kan ṭuan tlang, kan biak awk i khami khi ka hngilh thei lo. A san cu Kawl in le an si, an ra, ralbawi pawl le an si ve, anmah i CUC chuk pawl le khimi pawl an si. Cun kanmah lala khal ah kan ralbawi pawl thawn in MJ hlan kha tu le tu meeting hi kan nei i khami vek khal ah khan ka thinlung tein ka lungawi ringring mi le ka hngilh thei lo mi cu khami, pawlkom 18 lai kan si i khami ah khan, Falam khuapi ting dingin hna kan ṭuan tlangnak parah, anih khal in a pian hlan ti mutual respect nei tein hna kan rak ṭuan tlangmi pawl khi ka ruah sal tinte ka thinlung ah khin ka nuam aw. Aw, nunau an si timi le numi le mipa thleidan awknak timi khi tu i dothlengnak ah hi a um lo tin khi kei ka hmuhnak a si. Hmansehla a sung muril ngaingai kan vun zoh ti si le cu keimah bulpak ah cun harsatnak kha ka tong lo in ka thei i ti, DS ka ṭuan lai ah cun khai ṭamhmu pawl thawn tla yang ti khal in kan ṭuan tlang thei. Hmansehla kan ralkap numi, yang ti ding ralkap pawl parah khan ti ka zoh tikah khi kan mindset in khi, zawmtai duhnak tin khan cun a va si lo nain, nunau pawl rawl suang uh, nunau pawl tanshi va tuah uh ti kha sing ring i mipa le an um ko ti vek kha si tikah kei kha cu, ka rak duh lem lo i, nunau lawng in kut an nei lo i nan ralkap mipa pawl tla kha feh seh, tanshi tuah kha feh seh ti vek in kha kan rak ti aw i, cu vek tete kha cu a um. Cu ṭheh in, raldo kha a cian tuk an ti tikah duhdawtnak kha cu a va si ve ko i kan ralbawi hrekkhat nih nunau ralkap pawl kha hmailam ah meithal kai in feh kha an siang lo, an duh lo. I vanzam le tu le tu bom thlak i a cian tuk tikah anih cu dungah um ko seh an ti. Sinain kan ralkap nunau pawl kha mitthli hal in an ra i DS kan i tla kan feh duh in ra ti. Cucu raldo na duh ngaingai maw ti, duh ngaingai ti. Cumin cun CS thawn kha kan sim aw i, tunai ti vekin hmailam ah cun a cian tuk so kho, ralhrang pawl khal in mi an kap i kha vekin an tawi. Hmailam ah le ralhrang an um, hnuai ah le bom a um, vanzam nih le ṭhuat nasa tuk tikah hi cu neta deuh ah sisehla an ti. Cucu an mitthli hal in kha an ngol tum, an ngol ngam ngaingai fawn lo, ralkap le an si tikah ngol le ngah lo tikah yang kha lo le a hleh cia in meithal pek rengreng awla fehter ko ka ti. Aw a ti, cumi in kha a fehter i an hung kap ngaingai kha ti kha si i, simtu cu tu kannih khal Laimi ah khin kan Chin Act tla khan ti, nunau si le cu khimi roco thei lo ti vek pawl tla kha um. Cun nunau si le cu ti vek kha hrekkhat nih cu Bible kha ṭaphet sawng lawng in an ret i an lak i, khi bata an pian i nunau cu dungah um ding, nunau cu cutin khatin ti vek kha tu tiang khi a um rero lai. I hmansehla nunau tla hi Pathian i sersiammi, Pathian in khi mipa pawl thawn ti, bangawt tein kan ti men ding maw, minung thotho si, Pathian i sersiammi kha kan si, nunau cu dungah um seh, nunau cu kan fial ding lawng ṭuan seh ti vek kha cu tu lai san ah khin cun a va um nawn lo in ka hmu. I tu i keimah i ka tong, ka teh ton rero mi, ka nauhak ka suah ihsin ka nu le ka pa i in rak kilkhawi dan ihsin, numi hi dungah in ret lo i ka pa khal in unau nga ka lo nei i, ka fanu tla hi roco ding tiin kei cu ka ruatmi a si i, curuangah ka fapa pawl lawng, ka fapa pali hrang lawngah ro timi khi a si lo. Fanu tla hi kanmai sungsuak, ka sungsuak fate ka duhdawtmi na si thotho, curuangah nunau na si nain ro na co thotho ding ti vek in tla ka pa in khin in rak ti. Cuvek kha si tikah keimai bulpak hrangah cun ziangtik hmanah khan nunau ka si nain mipa thawn kha thleidannak khi ka rak tong lo lawlaw i, tu ṭum sinsin ah cun ka hngilh thei lomi cu MJ lai i, pawlkom 18 lai cun ramlengmi le an um lai ti awla cun Kawl pawl thawn kanmah Laimi thawn karlak ah khan ṭha tein, mutual respect um tein khatin, kan MJ committee ukatha cu nunau a si ti vek kha si loin, hna ṭha tein kan ṭuan tlang theimi khi ka hngilh thei lo i, tu i dothlengnak, tu ṭum i dothlengnak i a rah khi mawi zetin ka hmu mi a si, khami kha cu hngilh thei lo a si. Nain hmansehla a te sik tein, khitin numi pawl anmai an potential kha kan phawṭhuksak thei in, anmai an talentnak le anmai an ṭuan theinak ah khan, anih cu nunau an si a cian tuk dungah um seh ti vek lo le, anih cu nunau si rawl suang seh, pakan khol seh ti vek kha si loin, mipa khal in kha ṭuan tlang kerh ko in, a pian hlan ti, lesa hmuh um tein khatin kut kai in, mipa lawnglawng i dothlengnak i liang i phurrit tukmi kha nunau khal in kha phur ve sehla, mipa ṭain pathum kan um si le, nunau ṭain tla kha pathum rak um ve sehla, khati cun sniper le an hmui le ding sawn, drone le an thiam sawn, cun medic lam ti vek ah tla khati an thiam thotho, cule nunau kha cu thil an tuah le sihsat, an sihsat zet i, cun commander cio cio an ong veve tlang a si hmanah nunau kha cu a kerkawm tiang in kha in thianfai lamah maw lo le thil tawlrel lamah maw kha an ti thei ve thotho a si ruangah mipa lawng i phurritmi kha si loin nunau khal in himi dothlengnak a phurmi kha a sawngtu lam sawn in ti kan khai tlang ding, kan phur tlang ding i khatin kha a zaang deuh ding. Cuti ti ruangah nunau in mipa kha uk ding ti vek, nunau in hi uar kungko in mah lawnglawng thu nei ding tinak kha si loin, ṭuan tlang in khatlam khatlam in theithiam awknak le a pian hlan mutual respect te um in kan kut kan kai kan ṭuan tlang a si le cu kan phurrit zetmi hi a rung zaang deuh ding a si timi te kha ka run rel duh, ka lungawi zet.